Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yaz sezonu bol bol dizi izleyeceğiz. Çünkü birbirinden muhteşem yaz dizileri geliyor. Bunlardan birisi de Doğan'ın Kanunu. 10 Haziran yayın hayatına başlayacak olan dizinin başrollerinde Alperen, Duymaz ve Özge Yağiz var. İlk görüntülerden herkes çiftimizi çok yakıştırdı ve yaz sezonuna damga vuracak bir dizi olacağını düşünüyoruz. Tabii ki dizinin çekimlerinden gelen ilk kamera arkası görüntüleri de hemen sizlere iletmek istedik. Artık geri sayım başladı ve yeni bir yaz dizisiyle yaza başlıyoruz. Diziyle ilgili tüm haber ve bilgileri, yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.